Bienvenido, en este video te enseñaré 3 conductas inusuales en cocodrilos. La número 1 es bastante simple y es el uso de las patas traseras en la locomoción de estos animales, particularmente con estos saltos y con estos giros que llevan a cabo bajo el agua, pues normalmente se piensa que la cola hace todo el trabajo. Y hablando de la cola, como número 2 tenemos el salto de los cocodrilos, pues estos pueden brincar fuera del agua al impulsarse con sus poderosas colas, y aunque esta conducta rara vez es utilizada, la emplean para acceder a mejores sitios para solearse. Y por último tenemos algo que no solemos asociar a los cocodrilos, el juego, y resulta que estos tienen 3 tipos de locomotor, de objeto y social, algo que apenas fue reportado en 2015.